miesza Ania. Nie, to nie. To tu. Gdzie tu będziemy nalewać? Mieszaj. Ania miesza. Tak, Babcia wysypuje mąki. Myśli Gusek? Ty jeszcze dużo pomocnik, Ania? Tak, kochany pomocnik. Babcia teraz Ani pomoże troszkę, tak? Tak, Aniu? Duża. Daj. Babcia. Popatrz. Robi się ciasto. Mhm. To nie, Aniuś, to surowe ciasto jest. To nie. Ciasto. Ciasto, tak. Knuckles cake. Macie wałek? Knuckles cake. Ania śpiewa jak Proszę. Gwen Stefani, co? No, mieszamy. Nie, Ania. Ania da radę. Okej. Ania jest Zosia Samosia? Nie. Nie? Ania sama Ania? Tak? Nie. I ja. No daj. Babcia ci pomoże troszkę. Mogę pobrać te pomocy? Wow. Tak. Ania, popatrz. Wow. Tak, Ania, popatrz, a ty też popatrz. Babcia robi, tak? Babcia robi ciasto? Aniuś, teraz tak. Tu wysypiemy mąkę. Zobacz. Dmuchaj. Nie. Nie, powiedz, nie wolno. Nie wolno, Daddy. Założę. Wow. Co? You. Później się kapnął, że to jednak Tomek kierował, nie? Nie wiem, dlaczego na te ślady. Ania, oglądasz filmik? Ja dostrzegł pan, że Okej. wie pan, ja myślałem, że to tylko wymysły. Do ciasta? Mówi pani tak jak on. There was it. Te dzieci nie są chore, one po prostu są inne. Pomyśl. Gdzie Wałek może być? In there? In there? Nie wiem, co jest wałek. Boy. Wałek, Aniuś, tak. Wałek do ciasta. Czy może ty masz Ania kuchni? Mama wie. Anka? Ania, ty masz wałek? Malutki Ania ma wałeczek, tak? Gdzie już tam, proszę. Gdzie wałek? In the drawer, okay? O, już masz brudne Ania. rączki. Ania, tam, Szafce do góry. Where? Where we get the cheese slicer, the pizza slicer? Co, jedzie wałek? No. Ania, rób to. Ania, pomóż już. Ania, nie dziadzie, Ania. Idź. Gdzie wałek jest? Tutaj nie chyba. Tu? That was this. Tak, na pewno. Brawo! Also get mine. Już idź. A co, to swój. Ania też ma. Ja też. No wiem, że w swoim gospodarstwie nadały. Proszę bardzo. Wałeczek połóż wałeczek. Na razie połóż tu. Na razie nie, ani za chwilę. Połóż i gnieć, tak jak babcia, połóż. Rób tak jak babcia. Tak, ciasto gnieciemy, tak. Tak, nie ciasno. O, mocno. Tak. Mocno, Dzigus, mocno. Tak. Jacka, będą jakieś runda przed 7? A która jest godzina? 15 po 6. No, już za moment. Ja tu 7ish, a little after. Czemu? Nie, bo do Jeffa dzwonił ten chłopak, co kiedyś był. Mocno, Dzigus, jak babcia, Ania. I co? Popatrz, mama. Spotkać na chwilę, bo akurat jest w mieście. Aha, to chcę mu zabrać? Nie, mam sobie zjeść. A no będę. Ania, połączymy się? Mocno, Ania, mocno. Nie chcą rozmawiać.
Super! Dawaj tu do babci teraz, dołącz się do babci. I Ania też. Tak, zaraz Ania całe będzie. O! Nie dama. Kto sama nie dama? Ania. To що може? Це Аня сама Аня? Ania sama. Robi pierogi Ania? Brawo! Mua, mua. Popatrz. Ania. Pierog zrobiła. No pewnie, śliczny. To Ania pierog. Dobra. Piękny. Jak te pierogi? Dla taty. Aniuś, to do środka, tak? Bo nie będzie się trzymać. Ania proszę, na pewno, bez czerwona, okej? Bez babci czerwona? Tak. Babcia patrz, ma rękawiczkę. Jak ginekolog. Gotuje się wodę? Tata, Ania. Babcia pomoże? Nie. Ania sam. Okej. Zaraz nie dama. Co to będzie z tych pierogów? Popatrz. No udało Ania, się. zaraz, moment, proszę, okej? Zaraz, Ania,